Dans ce cours, on va traiter les coordonnées d'un point et les coordonnées d'un vecteur. Alors, غادي نشرح بالفرنسية puis après غادي نشرح بالعربية. الناس اللي بغاو يسمعوا العربية غادي يزربوا الفيديو وغادي يسمعوا بالعربية. وغادي نبدا باللغة الفرنسية après je vais traiter من بعد غادي نشرح بالعربية. دونك سوري كان هذا الفيديو مهم بالنسبة ليا كلشي يسمعوا لا بالعربية ولا بالفرنسية دونك خاص التلاميذ يسمعوا باسكو سي تري امبورطون عندي تلقاو دي بروبليم في الميكانيك à cause des coordonnées d'un point. Alors, on va commencer par les coordonnées d'un point. Coordonnées cartésiennes d'un point. Donc, les coordonnées cartésiennes, donc on doit choisir un repère qui est cartésien. C'est quoi un repère cartésien? C'est un repère qui est caractérisé de X, Y et Z. J'ai déjà donné c'est quoi un repère et c'est quoi un référentiel. Donc, c'est la continuité de cours repère et référentiel. Les gens qui veulent regarder la vidéo précédente, vous pouvez avoir le cours de repère et référentiel. Donc, on a parlé de repères cartésiens et de repères de Freinet. Donc, ça, c'est la continuité de repères cartésiens. Donc, on a déjà donné le repère, donc on va donner les coordonnées dans un repère. Alors, donc, on va commencer par le mouvement rectiligne. Si notre mouvement est rectiligne, donc, il est suivant un axe X. Donc, pour donner ces coordonnées cartésiennes, c'est coordonnées بالعربية هما الإحداثيات. Donc, c'est OM égale XM multiplié par I. OM, vecteur, position du point M. Vecteur, position du point M, il est composé d'une distance XM, ça c'est une distance, ça c'est une distance XM multipliée par le vecteur I. Le sens tient le vecteur OM, donc on doit le mentionner par I. Si on a ici OM avec vecteur, on doit mentionner le vecteur sur le vecteur unitaire I. Alors ça, c'est pour un mouvement rectiligne. Supposons que le mouvement est dans le plan. C'est quoi le plan? Donc, il contient deux axes, X et Y. Alors, quelles sont les coordonnées du point M dans ce plan? Alors, pour trouver les coordonnées du point M, on a deux distances. On fait les projections du point M sur X et du point M sur Y. Donc, on a deux distances, XM et YM. Donc, on aura OM égale à XM multiplié par I plus YM multiplié par J. Donc, les deux projections XM et YM, ce sont deux distances. Alors, maintenant, si on a le mouvement dans le plan, le module du vecteur position, c'est quoi? C'est x au carré, pardon, c'est le racine carrée de x au carré plus y au carré. Donc c'est simple. Alors si on prend ce rectangle, donc on aura x au carré plus y au carré égale à OM au carré et on fait le racine carrée. Alors si on a le mouvement dans l'espace, si le mouvement est dans l'espace, donc l'espace ça veut dire trois dimensions, x, y et z. Alors dans ce cas, les coordonnées du point M doivent avoir xm, ym et zm. Et il ne faut pas oublier les vecteurs unitaires i, j et k. Donc M, on fait les projections sur le plan xy et les projections sur z, elle est là. On le mentionne par z, zm. Sur xy, donc on fait la projection sur le plan, puis après on fait les autres projections. Ça, on a déjà fait dans le cours de repères
et référentiel. Alors, on passe maintenant aux coordonnées d'un vecteur. Alors, pour coordonnées d'un vecteur, ça aussi c'est très important pour les cours de mécanique, c'est la base du cours de mécanique. Donc, coordonnées d'un vecteur. Alors, en général, si on a un vecteur, toujours cet vecteur, par exemple, je parle de l'espace, toujours si on parle de l'espace. Je vais prendre les cas généraux. Alors, si on parle d'espace, donc F, il y aura ses coordonnées Fx, Fy et Fz. Donc, cette écriture est équivalente à l'écriture F égale à f de x fois i. Ce f de x, c'est fx multiplié par i, fy multiplié par g, fz multiplié par k. Ça, je parle en général. Alors, si on prend par exemple un vecteur f qui est dans le plan, alors comment on va avoir les coordonnées de ce vecteur? Donc, pour trouver les coordonnées de ces vecteurs, on doit faire les projections du vecteur. Donc, pour avoir les projections du vecteur, donc, de cette extrémité, dès le début jusqu'à l'extrémité. Donc, on fait la projection du vecteur. Alors, on fait comme ça. Et on fait comme ça. Ça, c'est f de x et ça, c'est f de y. Donc, f, c'est la projection du vecteur suivant x. La projection de y suivant y, fx multiplié par i et fy multiplié par j. Alors, si on veut le module, c'est simple. On fait f, c'est le module de f, c'est fx au carré plus fy au carré. Toujours, on reste dans les coordonnées d'un vecteur. Ici, on va prendre quelques cas particuliers. Et les cas particuliers, ce sont les cas les plus difficiles pour les étudiants. Ils font des erreurs quand les cas particuliers. Alors, pour le premier cas, on prend f, il est parallèle à y et perpendiculaire à x. F perpendiculaire à OX. Donc, sa projection, elle est nulle. Fx est nulle par rapport à x. Alors, pour f qui est parallèle à y, dans ce cas, fy égale à moins f. Pourquoi ce moins? Ici, on a y qui est en haut et f il est en bas. Elles ont un sens opposé. Donc, fy égale à moins f. La projection. Donc, si on fait la projection, vous voyez, si on projette, on fait la projection de f sur y, donc il donne ce fy. C'est f. D'accord? Donc, fy égale à f. On prend le deuxième cas. Alors, pour le deuxième cas, on prend f' perpendiculaire à y et parallèle à x. Donc, vous me donnez la réponse? Eh bien, c'est simple. N'importe quel vecteur, il est perpendiculaire à un axe, sa projection, il est nul. Voilà. F perpendiculaire à l'axe OY, donc c'est nul. F, il est parallèle à x, donc f parallèle est dans le même sens, donc f' de x égale à x. Donc f' il est dans la projection, on trouve f de x هي f'. Alors d'abord غادي نشرح بالعربية coordonnées d'un point إحداثيات نقطة. Donc les coordonnées cartésiennes d'un point إحداثيات ديكارتية لنقطة mouvement rectiligne. On va prendre le mouvement rectiligne في حالة حركة مستقيمية، مثلا سيارة غادا في الطريق أو أي حاجة عندنا كتتحرك في واحد لا لين، ما عندناش
كي كتمشي في واحد لا لين. دونك دون سو كا باغ اكزومبل غادي نسيرو في الطريق غنديرو لا دراسه. الوغ كيقولنا نعطيو احداثيات ديال هاد السياره في واحد لاكس اكس. سي سامبل. دونك احداثيات النقطه ام او السياره او نيمبورط. علاش قلنا ان بوين ولكن هذا كنهضروا على الجسم باسكو في لا ميكانيك اون اسيميل كنماثل نماثل مثلا السياره بنقطه. داكشي علاش في الدراسات غادي كندرسوا النقطه. الوغ كنهضر بالنسبه للثانوي التاهيل. الوغ شنو قلنا او ام ايكال اكس ام ملتيبليي بار اي. شنو هي هذا اكس ام؟ اكس ام ما هي الا هذه المسافه التي قطعتها باغ اكزومبل السياره مضروبه في اي. او ام سابيل فيكتور بوزيسيون. فيكتور بوزيسيون هي متجهه الموضع للنقطه ام. داك المتجهه اللي بديك الموضع ديال النقطه ام. الوغ او ام الا حطيت فوق منها متجهه ضروري هنا ما نبرز الاتجاه ديال او ام، واش سويفون اكس ولا العكس ديالو الى اخره. الا كان العكس ديالو كندير واحد الناقص هنا بيسك غادا مع اكس، دونك راه غادي تكون عندها سويفون اي وكندير اكس ديالي. الوغ دابا غادي نمشيو لو موفمون دون ان بلان. لو موفمون دون ان بلان سا فيدير لو موفمون حركه في واحد المستوى. دونك ملي كنهضروا على مستوى كنهضروا على شي حاجه اللي فيها اكس y. الوغ بالنسبه لو موفمون دون لو بلان قلنا حركه فيها اكس y. هنا بالنسبه لينا النقطه ام هي هذه، دونك او ام هي هذه. غادي نديرو البروجيكسيون ديال ام، بروجيكسيون اسقاط ديال النقطه ام على اكس والاسقاط النقطه ام على y. انوضون الاسقاط ديال النقطه ام على اكس كتعطينا هذه المسافه اكس ام، والاسقاط على y كتعطينا المسافه y ام. او ام هي اكس ام فوا اي زائد y ام فوا جي. دونك on doit mentionner ou suivant x ولا y. داكشي اش كنكتبوا suivant i ولا suivant g. alors pour le module des vecteurs position هي x au carré plus y au carré. دونك كنطبقوا مبرهنات فيثاغورس هنايا باش كنلقاو x au carré و y au carré. كناخذوا هاد المثلث هذا، دونك هذه هي y وهذه هي x وهذه هي او ام. سهله، وكنديروا او ام هي x au carré plus y au carré. alors دابا غنشوفوا لو موفمون dans l'espace. dans l'espace par exemple واحد طائرة أو أي شيء يطير ولا طائر. إلا بغينا ندرسو الحركة ديال هاد الطائر par exemple غناخدو dans un repère cartésien. غناخدو هذاك par exemple هاد النقطة ام هو هاد الطائر وصل لهاد النقطة، إذن خصني نعطيه متجهات الموضع ديالو. دونك لو فيكتور بوزيسيون ديالو باش نعطيه الفيكتور بوزيسيون ديالو خاصني ندير الاحداثيات ديال النقطه ام. غنسقطها على على زد وغنسقطها على اكس وغنسقطها على y. دونك الاسقاطات راه حنا شفناهم في الدرس ديال اللي بغى يشوفو، راه كاين في لو روبير اي ريفيرونسي. دونك حاولوا تشوفوا داك الدرس اللي تري امبورطون. لو روبير اي ريفيرونسي شفنا راه فيه ال روبير دو كارتيزيان، فيه الكارتيزيان وفيه روبير دو فريني. دونك راه سي تري امبورطون حاولوا ترجعوا له عاد تشوفوا هاد الدرس هذا باش تفهموا مزيان. alors le vecteur OM c'est XME plus YM fois G plus ZM fois K. إذا إحداثيات النقطة M في هذا المعلم هي الإسقاط على هاد X وعلى Y ولا Z. الإسقاط على X و Y كنديرو الإسقاط على المستوى، بي أبخي كنديرو الإسقاط على Y، ثم الإسقاط على X كيعطينا الإحداثيات ديال XM وكيعطينا الإحداثيات اللي هي من هنا حتى لهنا اللي هي YM. لا بروجيكسيون إسقاط على Z كيعطينا هاد المسافة ZM. دونك الإسقاط كيتم كومسا وكنلقاو هاد المسافة وكنكتبو هنايا متجهة OM هي XM اللي هي هاد المسافة هادي بلس YM اللي هي هاد المسافة هادي بلس ZM اللي هي هذه المسافة هذه، لأن سي لا هوتور الارتفاع مضروبة كاملين عندنا سويفون اي سويفون جي سويفون كا. دابا غننتقلوا من لي كوردوني دان بوين لي كوردوني دان فيكتور. alors pour les coordonnées d'un vecteur دابا هنايا غنشوفوا اون جينيرال واحد الفيكتور الا كانت عندي في لاسباس الفضاء فهي عندها الاحداثيات سويفون اكس وسويفون y وسويفون z.
وهذه الكتابة تكافئ الكتابة التالية: f هي fx مضروبة في i بلس fy مضروبة في g بلس fz مضروبة في k. إذن هنا شفنا بصفة عامة. دابا غناخد واحد لو فيكتور f وغندير الاسقاط سويفون x y. دونك الفيكتور f كناخد لي زيكستريميتي ديالها الاطراف ديالها وكندير لهم الاسقاط سويفون x وكندير لهم اسقاط على y. ناخدو الاسقاط على x. حنا درت لها الاسقاط على x عطاتني باردون على y عطاتني f y. درت لها الاسقاط على x عطاتني f دو x. شنو غيكون التعبير ديالها؟ f هي fx سويفون e بلس fy سويفون g. هنا ما عندناش y ما عندناش ك. لو انها كانت عندي ك في ليسباس راه غادي ندخل ك. هنا عندي اسقاط ديال المتجهه في مستوى. بالنسبه لو موديول منظم f هي fx او كاري بلس fy او كاري. هذه توجور معلومه خصنا نكونوا عارفينها. نبقاو دائما في لي كوردوني دان فيكتور وغنمشيو للحاجه اللي هي مهمه، هي الحالات الخاصه. الحالات الخاصه شنو هي؟ ان الفيكتور اللي كنديروا الاسقاط يا اما كتكون عموديه على المحور اللي كنديروا الاسقاط او كتكون توازي المحور ديال الاسقاط. الوغ ملي كتكون عموديه على محور الاسقاط سي سامبل، الاسقاط ديالها على داك لاكس تيكون كيساوي صفر. f perpendiculaire à l'axe OX عمودي على لاكس OX، اذا اسقاط ديالها f de x ديالها هي صفر. نمشيو ل f y ديالها اللي هي باراليل توازي لاكس y كتكون هي نفسها. دونك اف y غتكون هي اف. انني الا شديت اف ودرت لها الاسقاط ها ليكستريميتي وحطيتها هنا تلقى اف y هي اف. مساله بسيطه جدا، ولكن هنا عندها لو سونس اوبوزي، يعني عندها منحى متعاكس. اف معاكسه مع y خاصني نزيد لو سين باردون الاشاره السالبه. فوالا سي سامبل. غادي ندربوا دابا مع بعض نشوفوا نفس الحاله غير هي في y. شنو غيكون عندي بالنسبه ل f بريم؟ f بريم توازي x. اذا ملي f بريم توازي x شنو غتكون؟ f بريم دو x هي fx. f بريم باراليل à l'axe OX دونك dans le même sens وعندهم نفس الاتجاه. اذا f بريم دو x هي f بريم. الو غنمشيو f y. كي دايره f بريم مع y؟ f بريم عمودي على y، اذا خصنا نوليو عارفينها بانها هي صفر. اذا الامر بسيط. دونك هاد لي دو كا ولو كان اللي خديناه اون جينيرال سون لي باز دو لا ميكانيك، وهادو من الاخطاء اللي كيوقعوا فيها التلاميذ في خلال نقدروا نقولوا حتى في الامتحان الوطني كيتلف. ما تحط لي الفيكتور بيربونديكولير على لاكس غندير لها زيرو اسقاط ديالها وسميتها في ولا اف ولا ام ولا ما عطاوني السميه اللي بغا. الوغ ملي كتكون تتوازي كنحط هذيك الفيكتور نفسها. كانت عطاوني في اكس كنكتب ايغالا في، عطاوني في y الا كان عمودي غنكتب في y ايكال 0. ردوا بالنا شي حويجات ما كانت مائله بالنسبه لهذوك لي زاكس راه غيكون عندها في اكس وفي y. دونك راه كاين بزاف ديال الدروس، كاين حركات حديثه، كاين السقوط الحر، كاين هادو كلهم كيدخلوا فيهم هاد الدرس هذا اللي عطينا في هاد الدرس هذا. دونك حاولوا تركزوا فيه مزيان لانه تري Bon, j'espère que cette vidéo sera utile pour vous. Merci pour votre attention et à bientôt.